Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ayra. Iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak nga irresponsable nga asawa. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Ayra. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adda ka man nandito'y sangot ti tiyanggi amakichischismis, Ayra. Apay aya, nanang. Alangan mo't nga agyanak ije balay kat awan mo't aramidak ijay. Sapay agmay saak ijay. Apay, awan aramida, midye balayaw. Awan nga rod. Imbag kapay taawan aramidam. Idinto ta siya, saan amalmalpas ti trabaho iti uneg ti balay. Aglaba, aginaw, agdalos, aglutaw, agkupain, kano anya pay dita. Idinto ta sika, awan aramidam. Apay aya, ada kayo ti masiksikuran kanyak, nanang. Awan to pa ibagbaga di asawa kanyak. Da kayo mati sumanao, makauma. Wen tamaditar aramidam akanayon laeng amakichischismais. No umapal kayo, di makichismis kayo mat. Ay, jakla apalan ti kasta nga aramid mo. Bagbagaan ka nga road, tanagalas ti kasta nga aramid mo. Da kayo matgayam, nanang. Kunak no saan ka paila ang anagawid. Adda ka magayam. Apay ka di, nanang. Umay kayo nga rod ikan itilinutok abanana kyaw. Imbag lang adda meriendaan ni Amboy inton sumangpot anaggapoy ga eskwelaan. Umunag kayo pa yan, nanang. Madama ti panagbuyak iti TV. Napintas ngamin ti buybuyaak. Ay, una yun, Ayra. Madama ti buyam. Ngem di ka man la makaisimpa mo dito'y balayo. Nagado awara. Di ka pa'y makawalays. Dayta, ti ko nam nga awan trabahwam dito'y balayo. Di kayo natagari, nanang, tagbuybuyaak. Da kayon ti mangipan dita bananak yu iya kusina. Ay, awan mo, Ayra. Kastamlat ta na kanayon. Ala, tama pa na nga rod, ijay kusina yo. Umay, dito asermon la, asermon. Karangga. Ay, di ka pa'y gayam na kainaw. Ag kaiwara tinanganan nyo ditaw. Ay, una yun, day tanga aramid mo. Bimababayan ka. Saan man akompormi ti madmadlaw yung nanang. Aginawak to ka dinton malpas to'y buybuyaak. Hay, jakla makaangas dito'y balayo. Nakawarwara amin asulay. Sige, mapanakaw. Ay, ala, mapan kayo, tadi kay kat sumana o dito'y. Anda ako, nanang. Mabisina ko. Nakaluto ka din. Saan pa'y? Ada bananak yu dita nga inted ni lulam. Dahi pa'y lang ti kanam. Ha? Apay nga ron nga agbuy-buya kayo iti TV. Kat saan kayo pa'y matgayam anak kaluto? Sumangpot ni tatang inton madamdama. Sigurado ang mabisinday jay. Buwan man lang kan, agluto akon. Sapay nagmayat ti buybuyaak. Imbaglaangan tanasingpat ni tatang. Jay tatang kanon ni ambu ka eskwilaak. Naungot kano. Kabilan na pa'y kano jay nanang ni ambu. Naimbaglakid din, tanasingpat ni tatang mo. Sanak nga ungungtan. Adakon bakit? Nakaluto kan? Mabisina kon? Well, kalkalpas ko nagluto. Ay, aggao ka nga rodan tamangan tayon. Ala, agsukat ka nga rodan lakay. Ta, eksakton to inton makagao akon. Niamboy nga Ada iji kwarto na, agar aramid iti assignment na. Ayabak tulatan, inton makagauak. Anya man ti nararamid mo bakit? Nagado ti wara dito uneg ti balay. Kasla saan ka nagdaldalos? Agsasadutak nga rod akanayon. Kasla kanayon anadagsan ti bagik nga aggunay. Ang mga nukurang kay ti exercise. Ag-exercise ka ngamin Ay, masadutak lang. Iti sweldok, bakit? Nasaya at launay. Makamukha mangi budget Sa bagay, amumat ti agi budget. Ta saan kamot nga agreklamo akurang ti ited ko akwarta. Lakay, aday bagak. Anya rita?
Kaya't ko ti makibinggo. Anya? Ay, saan mo asursurwan ti agsugal? Tama di day ta abisyo. Pagpalabasak lang iti oras ko, lakay. Oray barbarya laeng ati itayak. Kan saan nga gitugot iti dakkel a kwarta. Kan numabak tintugot ko o di huston. Makamu ka man langan. Basta saan mo abay-bayan ti anak ta, Wan, lakay. Asikaswak matkat ni Amboy. Nagsingpat nila kay mon. Takunam a pinalubusan na ka nga agbinggo. Katwan mat. Naminsan ko lang nga impakada kat nagwan adagos. Ay no siyak, pulos adinak palubusan ti asawak. Iliblibas ko Iso nga da oras ti panagbinggok. Ta sigurado nga agungat no dinak masangputan. Kan, no sumangpat anarugit ti balay mi. Ay, ungat tumanan nga ungat. No siyak, jak pa'y napadasan nga inong tanak nila kay ko. Imbagman. Ay, no siyak, naungat ti asawak. Nangrunan no kas di akasangsangpat na anaggapo iti trabaho anabambanog. Nagdumada ka nila kay ko Tanila kay ko, pulos asaan nga agungat. Unay mati paraangan yun, Ira. Nagaatindog ti ruutan. Gaikamat Gaikak to, inton gumagutak tatang. Gagangay anaruot tamatutudok at nga rod. Apay, anyaya ti aramidem. Tadi mo masango agaikan ti paraangan yaw. Ay na, agpadpada kayo lakan ni nanang. Aday talamang sersermon ti aramidan nyo kanya. Ay, huwan tamas daawak. No asino ti malaam iti kinasadot mo. Gaputa saan nga agtagtagari di asawam. Kasadot mo mataaminain. Una tanaanos nga ro ti asawak tatang. Madi matikas tang aramidem anak kaw. Aramidem anasaya at ti trabaho, kas agtagibalay. Tadya ikat nga rod asawam ti agtrabaho, iti agpaay kada kayaw. Wan ka di, tatang. Ay, no apay ngamin ada kayo ti masikuran kanya. Bumangon ka ditan bakit? Anyat orasan, maladaw kamin iti anak mo. Ingkagluton. Ay, masadutak pa bumangon lakay. Maululawak. Sikapay lang ti agluto. Alang rod, iturog mo pa'y, tas akong ti agluto. Ngam si kanto ti mga sikaso iti balunan ti anak mo Wan, alahin ka nga rod agluto. Apay ngamin maulaw kaya. Amang ano aginaw kamat. Saan? Kastoy lang ti riknak. Tadakat nga rod binulan kaw. Anya lakit din ti asawa kaya. Agyaman ka ata na singpetang nga asawam. Wanan, lakay. Saan ka na sumanao, tapno may turog ko pa'y. Ingkakat agluton, tapno saan kayo amaladaw. Nanang, apay ngay amat maturog kayo pa'y laeng. Maladaw ako na ay pagadalan. Nitatang mo nga Napan nagtrabaho na. Ay, pasensya kan ta na iturog ko. Dinak mo triniing ni tatang mo, hindi pimanaw. Ala, bumangon ako. Daras niyo nanang. Saan pa'y anay sagana ti balon ko? Saan pa'y anay nawan jay pagbalunak idi kalman? Tasan kayo matanaginaw idi rabi Ay, na yun aya. Mabit lang nga road ta inawak pa'y jay pagbalunam. Apay adinak rining idi agsapa. Ay na, Pimanaw ka, dinak man la rining mat. ririingan ka. Ngam di mo kaya ti agriing. Makaungat ka pa'y. Ay, kasta ka day. Pasensya kan alakay. Masapa ka ngamin na maturog Tapno masapa ka mat nga agriing. Agsilsilpon ka mat ngamin. Saanak nga rod ang makaturog no saanak agsilpon. At saan ka makaturog Ti pa nagbuyak nga rod iti cellphone, ti pangalak iti turog ko. Ala, makamu ka man langan. Nanang, aldaw manan anagriing kayo. Maladawak manan ijay school. Ay, pasensya kan anak ko. Ala, idaras ko ti agluto. Mababainak pa'y mat asumrek. Nukas jay amadamati klase asumrekak. Sorry talaga anak ko. Marigatan na ngamin ang mga iti turog ko iti rabi. Kunamat ngamin ni tatang agsilsilpon kayo.
Wen tadyaket nga rod makaturog. Kasano nga rod, nanang? Kanayo naklatan ang maladladaw, ije pagadalan. Agalarmak ton, inton maminsan. Makariing kayo nga ta. Kunamat ni tatang anarigat kayo amariing. Agriingak ton. Kumusta nga anak ko? Naladaw ka? Nanang, kanayo nan ang maladawak. Kuna jay teacher ko, mapan kayo kano ije school inton bigat. Ha? Ni, taapay. Gapo iti kanayon apan nakaladaw ko. Imbaga ti maestram? Asyak ti mapan? Saan namat nga imbaga asika? Ngam ko na ti teacher, ayabak kano ti guardian ko. Kaslang amin mabainak, masyak ti mapan. Ninanang langan ti baon ko ang mapan iti pagadalan. Dayta ket, gapo iti kinasadot mo dayta. Alan-ananang, da kayon ti mapan ta mabainak. Anya ti pagbaynam ngay. Anya nga ti ibagak arason no apay akanayon amaladaw ni Amboy. Ay ket ibagam akanayon ka ngamin amaladaw amarieng. Mabainak nanang. Kabain mo matgayam ti aramid mo. Alan-ananang, tulungan da. Sangwam ti gapuanan ti aramid mo. Numabain ka amang ibaga iti kanayon apan nakaladaw mo nga agreeng. Ay katagulbud kalatan Ibagam, abisi ka kanayon kadagiti napalpalabas ngal daw. Kat saan mo naasikaso naimbag ti anak mo. Ken agkari ka asanen maulit. Ken no nagkari ka, nasken nga rod asaanen maulit. Ala, siyak lang nga rodan ti mapan nanang. Nasapa ka mat anakaring ita, bakit? Wuhan ta mapanak iti pagadalan. Apay mat? Impaayab na nga rod ti maestra ni Amboy. Apay ka no? Kanayon nga rod amaladaw ni Amboy iti pagadalan. Kat papaayaban na ti maestra na. Kat, anya nga yan ti ibagam arason, no apay akanayon amaladaw ti anak mo? Ibagaklatan, ama kumiko makitikal labas, kan agkariak asanto na maulit. Alang nga rod, bakit? Sa paam nga minan ti maturog. Tapno saan ka akanayon amapuyatan. Anya pa'y ngay, kababain mo't no kanayon ang maladaw ni Amboy. Kumusta nga iti ipapan mo iti pagadalan? Saan mo't gayam anagungod yung maestrana? Nagsayaat mo't ipanakisarita na kanya. Kat siyempre alaan na kapay iti nasaya at asaritan ita. Ngam no maulit-ulit, natural ang makaungot to siguro. Nanang, amokon. Mabainak po no paayaban nak tumanen. Tanagsayaat mo't nga roti panakisarita na kanya. Iso ang masapa akton nga agring, tapno saanin ang maladaw ni Amboy. Nasayaat mo't nga rod, anak ko. Tamom ti agbaing. Agnakem ka nga minen. Gaputa saan na kang ungungtan ti asawam. Nagbalin ka mo'ten nga irresponsablay. Ay, saan akon arumwar. Agdalos akon dito balay, tani. Narugrugit nga agpaiso ti balay. Malagip ko mananje ko na ti maestra ti anak ko. Ure kasano ko makano ti kinaado ti aramidan. Saan abaybayan ti anak. Bilibak iti dayja a maestra. Ta mapagigiddan na ti agtrabaho iti balay ken ti agisoro iti pagadalan. Adda kano pay dua nga anak na. Ngem saan na kano a mabaybayan ida. Idinto asyak. Awan mo't trabaho. Tawan mo't nalpas ko a kurso. Kinagmaymay sa ti anak ko. Ngamjak pa'y masikaso anasaya at ti anak ko. Ay, ito gaw kumanpay. Tagi na naag. Ay, nabanugak iti agmalmalum ang nagkuskus-kus diti balay. Apay nga tanga awan pa'y ni Amboy. Anyat oras aun. Ay, nanang! Nanang! Ha? Ni Amboy day chay. Apay nga ta pirmi ti pukaw na. Ay, nakitaan. Amboy! Apay nga agpukpukaw ka! Anya tinapos na, mahak! Nanang! Ada nagdakkel nga ulag. Ha? Limabas iti dalan. Ha? Imbang lakit din Tadinak tinukkawan. Kasta ka di? Ay, umay kan. Umunag kan. Sana mahali. Agdaik akto inton bigat.
Karuruot mat nga menan ti arobayan, nanang. Wen, agdalusak to inton bigat. Kasta ngamin Ira. Gaya ka mati paraangan yaw. Kaslawan agigyan, takaruruot. Wen nga ro tatang, nabaybay akmeten gapo iti kinasadot ko. Pag umukan metten ti ulag. Imbag tasaan anatukkaw ti anak ko. Ay, kita manday tanga aramin mau. Isagsagmak mo ti anak mau. No ginaikam kuman idi imbagak. Di saan kumaan nagumukan ti ulag. Ay, wen nga ro tatang. Isungag nakam kan anak ko. Saan mo abaybayan anasamag ti paraangan yaw? Ita, maayayatan ti asawak, Mr. Lonely. Gapo ta responsable akon nga asawa. Tuy pagayam mo, Ira. Agyaman ak pagayam Ira iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met, tanagnakam kan. Saan mo nga urayan amaikan ka iti didigra, sakbay nga agbaliw ka. Imbaglaangan, ta saan anay sagmak ti anak mo. Dayta ti pakakitaan, asaan na tayo abaybayan ti Diyos. Ngimkit di, ikan na tayo iti pagnakman, tapno maamiris tayo, dagiti kamali tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ira, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.